Wb yuav sab tawm kiag lawm xwb, wb yuav sab tawm lawm nawb. Peb leeg thaum kawg yuav qhaub roj yuav mus teb lo lus noog txuas ntxiv. Tus nkawm yog tus thib ib yog tus ntxhais tuav daim ntawv maiv lej na sia. Maiv lej, maiv lej dab tsi? Dab tsi no? Nrov nrov ib zaug tso. Tus thib ib uas yuav qhaub roj สามคนสุดท้าย yog maiv lej. Maiv lej, maiv lej 10. Maiv lej 10 na, nrog koj zoo siab kawg nkaus na, koj nkag los rau qib peb leeg na. Txuas ntxiv kiag xwb, tus thib ob uas yuav qhaub roj สามคนสุดท้าย yog maiv lej. Maiv lej, maiv lej dab tsi os? Nej xav tau maiv lej dab tsi os? Nrov nrov seb. Maiv lej 14. Maiv lej 14 yog nrog koj zoo siab thiab los rau tus ntxhais zoo nkauj tus kawg nkaus lawm na. Ntawm no yog tus kawg nkaus uas yuav mus rau qib peb leeg no na. Tus ntxhais zoo nkauj uas yuav mus rau ib qib tom ntej yog qib peb leeg yog tus ntxhais zoo nkauj tuav daim maiv lej. Maiv lej dab tsi? Maiv lej dab tsi os? Dab tsi no? Nrov nrov ib zaug seb. Lub siab tsis nag li os. Tus kawg lawm na tus no na. Tus no tus kawg nkaus na. Tus ntxhais uas yuav nkag mus rau ib qib tom ntej yog qib peb leeg, tus ntxhais tuav daim maiv lej. Maiv lej dab tsi? Yog tus ntxhais tuav daim maiv lej, maiv lej 6. Maiv lej 6. Maiv lej 6 na yog nrog koj zoo siab kawg nkaus thiab. No yog peb peb tug ntxhais uas nkag los rau qib peb leeg na. Lawv yuav ib pliag lawv yuav los teb peb lo lus noog hais tias yog dab tsi na yom. Lo lus noog mas yog ib lo lus noog xwb lawv yuav los teb na yom. Yog li ntawd ces zoo siab rau nej peb leeg thiab ho cov uas tsis tau pham qhaub roj los txhob rawm maj tu siab na na yom. Nej yeej ua zoo kawg nkaus, txhua leej txhua tus yeej zoo nkauj kawg nkaus thiab muaj peev xwm kawg nkaus ib yam nkaus li raws li kuv pom na yom. Tiam sis mas kev sib tw ces yuav tsum muaj ib leeg yog tus yeej xwb na. Zoo nkauj tiag tiag no yog peb li lawv hais tias top 3 yom, me Hmoob Kheem no nyob rau xyoo 2020 rau xyoo no na. Yog kawg yog peb leeg no tseem tsis tau paub hais tias leej twg yuav tau thib ib, thib ob, thib peb no na. Haj tseem yuav los teb lo lus noog ntxiv thiab os. Yog nej cov niam cov txiv uas leej twg tus ntxhais los yog nej tshia tus maiv lej dab tsi tam sim no mas kav tsij fiv yeem, fiv yeem kom nej tau na tam sim no na. Txav los ze ze nram no na, yog hais tias tus maiv lej uas qhaub roj no yog muaj nej txheeb ze ces kav tsij txav los ze nej thiaj pom nws txoj kev zoo nkauj no ne yom. Lub sij hawm txuas ntxiv ces yuav caw peb leeg no los teb lo lus noog kiag lawm xwb na yom. Thov caw nej npaj ib lub maiv na, peb yuav cia peb leeg no los teb lawm xwb na. Peb lo lus noog no yuav muaj ib los nkaus xwb. Ob leeg uas tseem tsis tau teb ces peb yuav muab txais los ntsaws pob ntseg kom lawv txhob hnov no na. Lo lus noog ntawm no mas peb tsis pub uas ob tug ntxhais uas tsis tau los teb nws hnov kiag li na, thiab tsis pub nws hnov tus ntxhais thawj thawj tug los teb nws cov lo lus teb thiab na. Yog kawg yog, vim hais tias kom muaj kev ncaj ncees tshaj plaws, vim hais tias yog hais tias muaj peb lo lus noog lawm ces tsam ib tug yooj yim ib tug ho nyuaj zog. Yog li ntawd ces peb thiaj li ua kev nkag siab rau nej sawv daws. Nej puas tau txhij os? Nej los txhij lawm thiab puas yog? Lawv cov saib los txhij lawm, lwm no yuav los teb ua lus Hmoob nkaus nkaus xwb no na. Ua li ntawd ces yuav thov caw tus ntxhais zoo nkauj maiv lej 10 ua ntej. Tus no kuj yog thawj thawj tug yuav los teb peb lo lus noog na. Ces peb ob tug ntxhais uas tsis tau los teb peb kuj yuav muaj lub uas dab tsi, mloog pob ntseg los mus faa los tso nkauj nrov nrov, peb yuav tso mas nrov kawg nkaus yuav tsis pub lawv hnov peb cov lo lus noog kiag li na. Yog kawg teb ntev ces ob niag pob ntseg laj xwb ntag lauj. Lam dag xwb yom. Kom peb npaj kom tau rau na. ຄຳຖາມ nyob ntawm wb txhais tes lawm na yom. ຄຳຖາມ mas ntev thiab nyuaj kawg nkaus. Wb hais tias wb nyeem xwb los wb twb nco tsis tau kiag li na. Yog kawg, tos peb npaj kom txhij rau na. Zaws pob ntseg kom txhob hnov lus li rau na yom, peb mam li nyeem. Ob tug thiaj li tsis hnov tus thawj teb ua ntej no na yom, tsis paub hais tias nws teb li cas, vim tias nyias muaj nyias txoj kev xav no na. Npaj txhij lawm los neb puas hnov wb os? Tau lawm puas yog? Ob tug ntxhais nkauj ntsuab neb hnov wb puas yog? Tso taub hau. Maiv lej 6 thiab maiv lej 14 neb puas hnov wb lawm os? Tsis hnov lawm. Tsis hnov lawm puas yog? Tsis nti li lawm. Li ntawd yom, ces wb yuav nug lawm na, wb yuav nug ua lus Thaib thiab ua lus Hmoob tag ces koj mam li teb na yom. Maj mam xav maj mam teb na. Ua li ntawd yom, koj lo lus noog uas lawv noog koj na yom. ຜູ້ຍິງຈຳນວນມາກໃນສັງຄົມມົ້ງ ຖືກສາມີທຳຮ້າຍຮ່າງກາຍຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ແຕ່ຕ້ອງທົນຢູ່ພຽງເພາະຜູ້ໃຫຍ່ໄມ່ຍອມໃຫ້ຢ່າ ແລະຕ້ອງທົນຢູ່ເພາະກົວຄຳວ່າແມ່ມ່າຍ ລວມເຖິງຄຳດູຖູກຈາກສັງຄົມມົ້ງ ຄຸນຄິດເຫັນຢ່າງໄລກັບເລື່ອງນີ້ ແລະຄຸນຢາກຈະບອກອະໄລກັບພວກເຂົາ? Kuv yuav nug ua lus Hmoob rau koj na, mloog zoo zoo thiab xav zoo zoo. Muaj poj niam Hmoob coob leej ntawm peb haiv neeg Hmoob raug tsim txom, tiam sis tseem ua siab ntev nyob vim tej laus tsis pub sib nrauj, thiab tsis tas li ntawd los tseem ua siab ntev nyob vim lo lus poj nrauj thiab kev saib tsis taus ntawm peb haiv neeg Hmoob. Koj xav li cas rau ntawm qhov teeb meem no, thiab koj yuav muaj lo lus txhawb siab li cas rau lawv? Yog npaj txhij lawm caw koj teb tau na. Ua tsaug rau Maiv lo lus mloog. Ntawm kuv tus kheej kuv xav has tas peb cov quas puj nuav yeej muaj ib cov maag thuam maag ntaus, los yog muaj ib cov tsi maag thuam tsi maag ntaus. Kuv xav has peb cov quas puj txhua leej txhua tug kws mej tseem maag lub teeb meem kws maag thuam maag ntaus nuav, kuv xav kom mej xav txig lug hlub mej tug kheej, mej tsi xob ca luag lwm tug los mej cov quas yawg lug ntaus lug thuam mej, vim has tas mej lub neej muaj nqe heev. Moog yav tom ntej kuv ntseeg has tas tsi yog mej lub neej xwb, yog mej muaj miv tub miv nyuam no tes kuv xav kom mej xav txig lug has tas mej tug kheej muaj nuj nqe npaum tsaag. Ua tsaug ntau os. Puab teb nrov nrov. Koj lo lus teb mas zoo kawg nkaus na, ua tsaug koj ntau thiab tus ntxhais tuav daim maiv leej 10 na yog. Vam hais tias yuav raug nej lub siab, vam hais tias yuav ntxim qhov nab koj mus kas lub siab. Caw koj mus sawv nram qab tos na yom. Los rau tus thib ob lawm na, yog tus ntxhais tuav daim maiv leej 14 na yom. Koj puas tseem hnov tus ntxhais tuav daim maiv leej 6? Puas hnov wb os? Tsis hnov, tam no ces pob ntseg laj tag lawm. Tsis nti li os. Tus ntxhais maiv leej 14, koj hnov wb puas tseeb os? Tseeb lawm los? Hnov lawm puas yog? Tsam mloog mloog pob ntseg no tseem laj tag lawm. Yog koj npaj txhij ces wb yuav noog koj lo lus noog lawm na. Koj lo lus noog uas lawv noog koj na yom. ຜູ້ຍິງຈຳນວນມາກໃນສັງຄົມມົ້ງ ຖືກສາມີທຳຮ້າຍຮ່າງກາຍຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ ແຕ່ຕ້ອງທົນຢູ່ພຽງເພາະຜູ້ໃຫຍ່ໄມ່ຍອມໃຫ້ຢ່າ ແລະຕ້ອງທົນຢູ່ເພາະກົວຄຳວ່າແມ່ມ່າຍ ລວມເຖິງຄຳດູຖູກຈາກສັງຄົມມົ້ງ ຄຸນຄິດເຫັນຢ່າງໄລກັບເລື່ອງນີ້ ແລະຄຸນຢາກບອກອະໄລກັບພວກເຂົາ? Kuv yuav noog ua lus Hmoob rau koj na. Muaj poj niam Hmoob coob leej ntawm peb haiv neeg Hmoob raug tsim txom, tiam sis tseem ua siab ntev nyob vim tej laus tsis pub sib nrauj, thiab tsis tas li ntawd los tseem ua siab ntev nyob vim lo lus poj nrauj thiab kev saib tsis taus ntawm haiv neeg Hmoob. Koj xav li cas rau ntawm qhov teeb meem no, thiab koj yuav muaj lo lus txhawb siab li cas rau lawv? Caw koj teb tau na. Ua tsaug rau neb lo lus noog. Ntawm kuv no kuv xav hais tias txoj kev sim neej muaj poj niam ntau yog txoj kev tsis zoo, ua kom poj niam mob siab thiab mob yav tsev heev. Ntawm kuv no kuv xav hais rau nej cov txiv neej tau paub hais tias peb cov poj niam sawv ntxov los ua mov rau nej noj, yug me nyuam rau nej, saib xyuas nej thiab cov me nyuam. Nej xav kom nej hlub txhob ntaus peb cov poj niam, hlub yam peb hlub nej. Ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau rau koj lo lus teb na, zoo kawg nkaus li. Zoo kawg yom. Ib co poj niam sawv ntxov los ua tshais ua hmo, tu tus txiv hlub tus txiv na yom, kom tus txiv hlub peb cov poj niam heev no na. Nws kuj yog ib qho tseeb kawg nkaus thiab. Txuas ntxiv tus kawg maiv lej 6 lawm na. Koj hnov wb puas tseeb os? Tseeb lawm no na. No yog tus kawg nkaus lawm na. Wb yuav noog ua lus Thaib thiab noog ua lus Hmoob thiab, tom qab ntawd ces koj mam li teb na. Rau lo lus noog uas lawv noog koj na yom. ผู้หญิงจำนวนมากในสังคมม้งถูกสามีทำร้ายร่างกายอย่างต่อเนื่อง แต่ต้องทนอยู่เพียงเพราะผู้ใหญ่ไม่ยอมให้หย่า และต้องทนอยู่เพราะกลัวคำว่าแม่ม่าย รวมถึงคำดูถูกจากสังคมม้ง คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ และคุณอยากจะบอกอะไรกับพวกเขา Kuv yuav noog ua lus Hmoob rau koj na. Muaj poj niam Hmoob coob leej ntawm peb haiv neeg Hmoob raug tsim txom, tiam sis tseem ua siab ntev nyob vim tej laus tsis pub sib nrauj, thiab tsis tas li ntawd los tseem ua siab ntev nyob vim lo lus poj nrauj thiab kev saib tsis taus ntawm peb haiv neeg Hmoob. Koj xav li cas rau ntawm qhov teeb meem no, thiab koj yuav muaj lo lus txhawb siab li cas rau lawv? Caw koj teb tau. Ntawm kuv, kuv xav hais tias peb poj niam Hmoob txhua txhua leej, kuv thov kom nej hlub tus kheej yam thiab yog nej tsum hlub tus kheej na. Txawm lawv muab nej ntaus los tej laus tsis pub nej nrauj na yom, kuv xav kom nej yuav tsum muaj lub kev xav ntawm tus kheej. Tej ko tug nws thev vim hais tias nws muaj me nyuam na yom, ho tej ko tug nws tsum thev vim qhov tsis xav tau lub npe tias poj nrauj na. Kuv xav kom nej hlub nej tus kheej tawm los ntawm qhov kev tus txiv muab yus ntaus na yom. Thov kom nej tej laus txhua leej txhua tus pab xav txog qhov no thiab, vim hais tias peb yug los ua nej li ntxhais, peb kuj muaj siab thiab peb kuj paub mob paub chim siab thiab na. Kuv thov kom nej pab hlub thiab pab txhawb nqa peb hom ntxhais kom txhob txaug mag ntaus thiab tau lub npe poj nrauj uas tsis zoo os. Ua tsaug ntau. Ua tsaug rau koj lo lus teb, teb tau zoo tiag tiag li na yom. Thov kom ib yam li hais tsis hais yus yug los ua ntxhais ua tub yom, peb yug los ua neeg nyob kuj muaj lub siab ntsws yom, paub mob paub chim na yom. Kuj pab lawv thiab pab txhawb nqa txog lawv na na, nws hais zoo li ntawd na. Yug los ua neeg nyob muaj siab muaj ntsws ib yam, txoj sia muaj nqis ib yam kom sib npaug zos na, yog li yuav tsum paub sib hlub tshwj xeeb tshaj plaws yog hlub tus niam los kuj txawj hlub tus txiv na yom, thiaj li yuav sib pab txhawb nqa peb haiv neeg Hmoob thiab yom, peb haiv neeg Hmoob lub meej mom thiaj li yuav siab tshaj qhov ntawm no na. Ua li ntawd ces peb leeg thaum kawg lawv kuj los teb lo lus noog tag lawm thiab ces wb yuav thov caw lawv nqes mus so es ib pliag tos peb cov kha nab ka ma kas los yog cov tub txiav txim lawv rub rua kha nas xaiv tau tus tau zeeg ib lawm ces mam rov qab caw lawv nce los rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom tseeb tseeb ib zaug ntxiv no na. Yog li yuav thov lub suab muaj nteg nrov nrov rau peb cov ntxhais zoo nkauj. Thov lub suab muaj nteg nrov nrov. Thov caw peb cov ntxhais zoo nkauj mus so, caw neb mus so tau na.